Hello, Mingalaba. Good morning. I'm Miss Nikki and Miss Moy အားလုံးပဲမင်္ဂလာရှိတဲ့မနက်ခင်းလေးပါကျွန်မနာမည်ကတော့ Miss Moy ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ Miss Nikki. Thank you for joining us for another month of bilingual story time. What is bilingual story time? It's a story time that's not in one, but in two languages. It will be in English and also in Burmese. ဒီမနေ့နဘာနာပုံပြောချင်းစီစဉ်မှာပါဝင်ပေးတဲ့မိတ်ဆွေတငယ်ချင်းတွေတသားမိမိတွေအားလုံးကိုထူပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်အင်္ဂလိပ်မြန်မာနဘာနာနဲ့ပြောမှာဖြစ်ပါတယ် Let's first practice our greeting. We'll learn how to say hello in Burmese, and then we'll learn how to say it in English or practice that. So, Miss Moy, how do we say hello in Burmese? မင်္ဂလာပါ Minglaba? မင်္ဂလာ So, ပါ Minglaba? Good job. အရင်ပတ်တေတော့ကအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုနှုတ်ဆက်ရလဲဆိုတာသင်ခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲအခုပြန်လေ့ကျင့်ရအောင်เนาะ Miss Nikki ရဲ့အင်္ဂလိပ်လိုမင်္ဂလာပါဘယ်လိုနှုတ်ဆက်လဲ Hello. Hello. Hello Good job. We know that this time of the year in September, everybody is thinking about school and the fall time when the leaves start coming down. And we know that summer is reaching an end, sadly. အခုကစက်တင်ဘာလကိုရောက်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါနွေရာသီရပြီးသွားပြီပေါ့နော်ဆောင်းဦးရာသီရောက်လာတော့မှဖြစ်ပါတယ်ကျောင်းတွေလည်းစပြီးတော့ပြန်ဖွင့်နေပါပြီ So we have a fun story time for today. It's with one of my favorite book characters, Pete the cat, and it's a school story where he's rocking in his school shoes. ကျောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံပြင်လေးဖြစ်တဲ့ကျောင်းစီးဖက်လက်လေးနဲ့အရန်ကိုလမ်းနေတဲ့ Pete the cat ဆိုတဲ့စာအုပ်လေးကိုအတူတူဖတ်ကြမှာဖြစ်ပါတယ် Miss Nikki အရန်နှစ်သက်တဲ့ဇာတ်ကောင်လေးလည်းဖြစ်ပါတယ် Yeah, and he is so fun. He is always happy, and he's singing cool songs. And if something goes wrong, he always says, "That's so right." He doesn't mind. He just says, "Keep on going." Miss Nikki ကဘာဖြစ်လို့ Pete ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုအရန်နှစ်သက်ရလဲဆိုလို့ရှိရင်သူကအကောင်းမြင်ဝါဒရှိတဲ့အပြင်အရန်ကောင်းတဲ့တခြင်းလေးတွေလည်းသူဆိုပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ Miss Nikki ရဲ့နှစ်သက်ဆုံးဇာတ်ကောင်လေးဖြစ်ပါတယ် Before we begin our fun school story, we're going to practice a couple of the words that you're going to hear in today's story. ပုံပြင်လေးမစခင်မှာပုံပြင်ထဲမှာပါတဲ့တည်တဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုလေ့လာကြည့်ကြရအောင်နော် And if you grabbed our school age grab and go kit, you're going to grab out the September 14th program, and inside is this words to know practice sheet. ဒီစက်တင်ဘာလအတွက်ဒီ grab and go အိတ်လေးထဲမှာပါလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီအိတ်ထဲမှာဒီတည်တဲ့စကားလုံးလေးတွေကိုလေ့ကျင့်ရမယ့်စကားလုံးလေးတွေပါတယ်စာရွက်လေးတစ်ခုလည်းပါပါတယ် All right. So the first word we're going to practice is school. So in English, we say school. Miss Moy, how do we say school in Burmese? ကျောင်း Jang? ကျောင်း Jang? Can you guys say that? Jang? ကျောင်း The second word we're going to practice is shoe. Shoe. How do we say that? ဖနက် Panet. Panet. And also down here, we have something that hopefully will be helpful for you guys to try to practice at home, since we're not quite got how we say that in Burmese down yet. It will help us practice. What about library? How do we say library? စာကြည့်တိုက် Saji type? စာကြည့်တိုက် Type. What about lunchroom? နေ့လယ်စာစားခန်း that's a bit long So it's say it one more time for us. နေ့လယ်စာစားခန်း All right. What about playground? ကစားကွင်း Gazagwen. ကစားကွင်း Gazagwen. What about the school bus? ကျောင်းကား Jaun Ka. Jaun Ka. So you guys can practice those and listen for those words when it's Miss Moy's turn to read the book. See if you can pick out those words when she reads it in Burmese.
ဒီနေ့ကတော့ဒါ Miss Nikki ကသူဗမာလိုနည်းနည်းလေးလာပြီးပြီဆိုတော့အင်္ဂလိပ်လိုထပ်လေးလာကြည့်ရအောင်နော် Miss Nikki ရဲ့ကျောင်းကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုပြောလဲ School. School နောက်ပြီးတော့ဖနက်ကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်လဲ Shoe. Shoe စာကြည့်တိုက်ကိုအင်္ဂလိပ်လိုဘယ်လိုခေါ်လဲ Library. နောက်ပြီးတော့နေ့လယ်စာစားခန်းကိုဘယ်လိုခေါ်လဲ Lunchroom. နောက်ပြီးတော့ကစားကွင်းကိုရောဘယ်လိုခေါ်လဲ Playground. ကျောင်းကားကိုကြတော့ဘယ်လိုခေါ်ပါလဲ School bus. Yay, good job. So listen for those words when we read our story. ဆိုတော့ဒီစကားလုံးလေးတွေကိုပုံပြင်ဖတ်တဲ့အချိန်မှာပြန်ပြီးတော့နားထောင်ပေးပါနော် Okay. So before we read our fun story about Pete today, we want to thank the author, Eric Litwin, and the illustrator and actually the creator of Pete the Cat, James Dean, for letting us use this story, and also the publisher at HarperCollins for letting us read this story online today. So thank you. အခုဖတ်မဲ့ပုံပြင်လေးကတော့ Pete ဆိုတဲ့ကြောင်လေးနဲ့သူ့ရဲ့ကြောင်စီဖနက်လေးအကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီစာအုပ်လေးကိုရေးသားတဲ့သူကတော့ Eric Litwin ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ Pete the Cat ကိုအသက်ဝင်အောင်ရေးဆွဲဖန်ဆင်းပေးတဲ့သူကတော့ James Dean ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီစာအုပ်လေးကိုထုတ်ဝေပြီးတော့ဖတ်ရှုအသုံးပြုခွင့်ပေးတဲ့ HarperCollins ကိုအထူးကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုပါတယ်ရှင် All right, let's get ready to hear these fun stories. ကဲဒီစာအုပ်လေးကိုအတူတူဖတ်ပြီးတော့ဘယ်လိုကြော်စရာကောင်းလဲဆိုတာအတူတူဖတ်ကြည့်ရအောင်နော် All right, so we're going to listen to our story in English first. So again, it's called Pete the Cat Rockin' in My School Shoes. And I've got Pete right here. He's listening too. Here comes Pete, strolling down the street, rocking his red shoes on his 4 furry feet. Pete is going to school and he sings this song. I hope you guys sing with me. Ready? I'm rocking in my school shoes. I'm rocking in my school shoes. I'm rocking in my school shoes. Pete is sitting at his desk when his teacher says, "Come on, Pete, down that hall to a room with books on every wall." Where is Pete going? Do you guys have any guesses? He's going to a room that has books on every wall. I wonder where that is. Let's see. Did you guys guess the library? If you did, you're right. He's at the library. Pete has never been to the library before. Does Pete worry? Goodness, no. He finds his favorite book. And guess what? He sings his song. I'm reading in my school shoes. I'm reading in my school shoes. I'm reading in my school shoes. Check out Pete. He's ready to eat. Are you hungry, Pete? Oh, I think he is. He's ready to eat in a big, noisy room with tables and seats. Where is Pete? Any guesses? Where is Pete at? Is he outside? No. He's in the lunchroom. It can be loud and busy in the lunchroom. Does Pete worry? Do you guys think he worries? Goodness, no. He sits down with his friends and he sings his song. I'm eating in my school shoes. I'm eating in my school shoes. I'm eating in my school shoes.
Pete and his friends are playing outside on a green grassy field with swings and tall slides. Where is Pete? Any guesses at where he is? Let's see. Did you guys say the playground? If so, you're right. Kids are running in every direction. Does Pete worry? Do you guys think Pete worries? No, he doesn't usually. What does he say? He says, goodness, no. He slides and he swings and he sings his song. I'm playing in my school shoes. I'm playing in my school shoes. I'm playing in my school shoes. All day long, Pete sings his song. I'm singing in my school shoes. I'm painting in my school shoes. I'm adding in my school shoes. I'm writing in my school shoes. When the bus is done, Pete rides the bus home. Do you guys see Pete in the school bus? Is he right there? Good job. Pete's mom asks him, what did you do at school today? And Pete says, I was rocking in my school shoes. I was rocking in my school shoes. I was rocking in my school shoes. And I will do it again tomorrow because it's all good. Yay, what a fun story. I really liked in the story that even though things were new for Pete, like he had never been to the library before, and the lunchroom was noisy, and at the playground, kids were running all over. Instead of being scared or worried, do you remember what he said? It says, did Pete worry? Goodness, no. And he would just sing and make the best of it. So that's really what I liked about Pete. So Pete, good job at school. Now we're gonna listen to Miss Mawi read the book in Burmese. Yeah, Pete ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးရဲ့အကြောင်းကိုကျောင်းမှာသူဘယ်လိုပြောခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုပုံပြင်လေးကိုအတူတူဖတ်ရအောင်เนาะပထမဆုံးပုံပြင်မှာဖတ်ခင်မှာတချို့တချင်းလေးတွေကမြန်မာလိုဆိုရတာမခက်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အင်္ဂလိပ်လိုပဲဆိုမယ်เนาะကဲပုံပြင်လေးစကြရအောင် Pete ရဲ့ sentence ဖြစ်ပြီလား so Pete ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးဟာသူ့ရဲ့အမွှေးမြင်တွေထူထပ်တဲ့ခြေလေးချောင်းပေါ်မှာအနီရောင်ဖက်နှက်လေးနဲ့လမ်းလျှောက်ထွက်လာပါတော့တယ်။သူဟာကျောင်းသွားရင်းနဲ့တချင်းတွေအော်ဆိုနေပါတယ်။ဘာတချင်းဆိုလဲဆိုတော့ I'm rocking in my school shoes I'm rocking in my school shoes I'm rocking in my school shoes ဟိုသူကြည့်ရတာတော်တော်ပျော်နေတဲ့ပုံပဲเนาะကျောင်းသွားတာဖက်နှက်နီလေးနဲ့Pete ဟာသူ့ရဲ့ခုံမှာထိုင်နေတော့သူ့ဆရာကပြောလိုက်တယ် Pete ရဲ့တဲ့နိုင်ရမှာစာအုပ်တွေပြည့်နေတဲ့အခန်းထဲကိုသွားလိုက်ပါတဲ့အဲ့ဒီအခန်းဟာဘယ်အခန်းဖြစ်နိုင်မလဲဘာအခန်းဖြစ်နိုင်မလဲဟောစာကြည့်တိုက်ပါစာကြည့်တိုက်ကို Pete သွားပါတယ်เนาะ Pete ဟာစာကြည့်တိုက်ကိုအရင်ကတစ်ခါမှမရောက်ဘူးပါဘူးဒါပေမဲ့ Pete ကစိုးရင်ကြောင်းကြမှုရှိလားဘယ်ကလားမရှိပါဘူးသူသဘောကျနှစ်ချိုက်တဲ့စာအုပ်ကိုရှာတွေ့သွားတဲ့ Pete ကတချင်းလေးကိုစပြီးတော့ဆိုပါတော့တယ် I'm reading in my school shoes I'm reading in my school shoes I'm reading in my school shoes ပေဟာစာအုပ်ဖတ်ရင်းနဲ့သူကြောင်းစီဖက်နဲ့လေးနဲ့စာအုပ်ဖတ်နေပါတယ်ကဲ Pete ကိုလိုက်ကြည့်အောင်เนาะသူဘယ်တွေသွားသေးလဲကြီးမားပြီးစူညံနေတဲ့စပွဲတွေခုံတွေအပြည့်နေတဲ့အခန်းထဲမှာ Pete ဟာစားတောက်ဖို့စင်တင်ဖြစ်နေပါပြီ သူဘယ်နာရောက်နေလဲသိလားဘယ်နာရောက်နေလဲ
နေ့လယ်စားခန်းစားတဲ့အခန်းထဲကိုရောက်နေတာနော်နေ့လယ်စားခန်းဟာစူညံပြီးတော့ရှုပ်ရှက်ခတ်နေပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ပစ်ကဆိုရင်စိတ်ရှိလားမရှိပါဘူးပစ်ကဆိုရင်စိတ်မရှိပါဘူးသူတငယ်ချင်းတွေနဲ့ထိုင်ပြီးတော့တချင်းဆိုနေပါတော့တယ်သူပါတချင်းဆိုလဲဆိုတော့ I'm eating in my school shoes I'm eating in my school shoes I'm eating in my school shoes ပစ်ကအစားစားရနဲ့လေတချင်းဆိုနေပါတယ်ကဲဒီတစ်ခါတော့ပစ်ကသူ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့စိမ့်ဆိုနေတဲ့မြက်ခင်းပေါ်မှာဒန်စီရှော့စီတန်ကစားနေပါတယ်သူဘယ်ရောက်နေလဲဘယ်ရောက်နေမှထင်လဲကစားကွင်းထဲကိုရောက်နေတာနော်ပစ်ကကစားကွင်းထဲမှာရောက်နေပါတယ်ကလေးတွေဟာကစားကွင်းထဲမှာနေရာတကာမှာပြေးလွှားနေပေမဲ့ပစ်ကစိတ်ညစ်နေလားမညစ်ပါဘူးသူကရှော့စီးတယ်ဒန်စီးတယ်ပြီးတော့ဘာထက်လုပ်လဲတချင်းဆိုတယ်ကဲပစ်ကဘာတချင်းဆိုလဲသိလား I'm playing in my school shoes I'm playing in my school shoes I'm playing in my school shoes ကျောင်းစီဖနက်လေးနဲ့ပစ်ကပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်ကစားနေပါတယ်ပစ်ဟာတနေ့ကုန်သူတချင်းဆိုတယ်ဘာတချင်းနေဆိုလဲဆိုတော့ I'm singing in my school shoes ပြီးတော့ဘာတချင်းဆိုလဲ I'm painting in my school shoes ပြီးတော့ကနန်းနေတင်ချာတွေတွေ့ရတဲ့ဘာထပ်ဆိုလဲဆိုတော့ I'm adding in my school shoes I'm riding in my school shoes တချိန်လုံးတနေ့ကုန်သူတချင်းဆိုနေပါတော့တယ်တဲ့ကဲခုချိန်မှာတော့ပြည့်ရဲ့အကြောင်းစင်းချိန်ရောက်လာပါပြီပြည့်အကြောင်းစင်းချိန်မှာတော့အကြောင်းကားစီးပြီးတော့အိမ်ကိုပြန်လာပါတော့တယ်ဘယ်နာလေးမှလည်းသူ့တွေ့လားနောက်ဆုံးခုံလေးပါနော်ပြည့်ရဲ့မေမေကသူအိမ်ပြန်ရောက်လာတာနဲ့ပြည့်ကိုမေးပါတော့တယ်ကျောင်းမှာဘာတွေလုပ်ခဲ့လဲလို့မေးတယ်သူပါပြန်ပြောလဲဆိုတော့ I was rocking in my school shoes I was rocking in my school shoes ကျောင်းစီဖနက်လေးနဲ့သူတနေ့ကုန်ပြောနေပါတယ်မနေ့ပြန်လဲဒီတိုင်းပဲထပ်ပြီးပြောအောင်လုပ်ပါမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့လိုလုပ်ရတာအရာပြောဖို့ကောင်းလို့ပါတဲ့ပုံပြင်လေးကတော့ဒါပါပဲပြီးပါပြီဒီပုံပြင်လေးမှာဘာသင်ခန်းစာရှိနိုင်လဲဆိုလို့ရှိရင်ပစ်တခါမှမရောက်ဘူးတဲ့စာကြည့်တိုက်သွားရင်လဲသူကစိုးရိမ်မှုရှိလားမရှိပါဘူးနောက်ပြီးတော့စူညံနေတဲ့ထမင်းစားခန်းတို့ကလေးတွေစူညံနေတဲ့ကစားကွင်းတွေမှာသူဘာတစ်ခုမှစိုးရိမ်ပူပန်မှုမရှိဘူးเนาะသူတချင်းလေးပဲဆိုပြီးတော့တနေ့ကုန်တချင်းဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့တနေ့တာကိုဖြတ်တန်းပါတယ်နောက်ထောင်ပေးတဲ့တတမီမီတို့ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်เนาะOne thing that was in that book a lot was a lot of songs. And Miss Moy, I see you brought your guitar. Yeah. Are we gonna sing? Let's do it. All right. ဒီနေ့ကတော့မွေကခုနပုံပြင်ထဲမှာပြတာတချင်းများဆိုရမလားဆိုတော့ဂီတာလေးတွားယူလိုက်တယ် Miss Nikki နဲ့တချင်းတူတူဆိုရအောင်နော်အားလုံးတူတူဆိုကြည့်အောင်နော် Okay. Ready? Yes. Okay. All right. Rock it. All right. I am rocking in my school shoes. I was rocking in my school shoes. I am rocking in my school shoes. I am reading in my school shoes. I am reading in my school shoes. I am reading in my school shoes. I am eating in my school shoes. I am eating in my school shoes.
time to do our Pete the Cat craft. So if you grab the September school-aged grab-and-go kit inside, you'll want the bag that says the September 14th rockin' in my school shoes. And you're gonna empty it all out. And there are two things for you to do inside. The first one is, since we know that Pete was rockin' in his school shoes, you get to make your own school shoe. Got one on both sides. And also in the bag, there'll be crayons, glue, and scissors. So you can color your shoe, put stickers on it, whatever you want to do. And then also, we're going to make a Pete the Cat little face like that. So you'll need the plate. You'll need, for his whiskers, these are pipe cleaners. You might want to cut them in half so they're a little shorter. And also you'll need his ears, his eyes, and his nose. You can color those in and then cut them out, and then you can begin gluing. So this is what mine looks like. I had a hard time gluing the whiskers. They didn't want to stay. So what we did instead was we poked a little hole in the plate, and then you can put it in there, and then it will finally stay. So when you're done, you'll have a cool school shoe, and you'll have Pete the Cat, and you can sing with him, I'm rocking in my school shoes. All right, Miss Mawi. โอเคအခုချိန်မှာတော့ဒီစက်တင်ဘာလမှာဒီအိတ်လေးကိုစာကြည့်တိုက်မှာလာယူလို့ရပါတယ်အိတ်လေးထဲမှာဘာတွေပါလဲဆိုတော့ဒီ Pete the Cat သူစီးတဲ့ဖက်နှက်လိုမျိုးလေးเนาะဒီဖက်မှာရောနှစ်ဖက်စလုံးပါပါတယ်အဲ့ဒါကိုဒီထဲမှာအကုန်လုံးအိတ်ထဲမှာရောင်စုံလေးတွေပါပါတယ်ကောကကြီးရောင်စုံဒီအိတ်ထဲမှာပါပါတယ်အိတ်ထဲမှာစတစ်ကာကိုကြိုက်တယ်လို့မျိုးဖက်နှက်လေးကိုအလှဆင်ပြီးတော့ကိုပိုင်ကြောင်းစီဖက်နှက်လေးကိုဖန်တီးလို့ရပါပြီเนาะနောက်တစ်ခုကကြတော့ Pete ရဲ့မျက်နှာလိုမျိုးကိုလုပ်ဖို့အတွက်ဒီပကံပြားလေးကိုအသုံးပြုပါမယ်เนาะပြီးတော့အဲ့ဒီအိတ်ထဲမှာပဲ Pete ရဲ့နရွက်เนาะနရွက်နောက်ပြီးတော့မျက်လုံးနှာခေါင်းအဲ့ဒီဟာတွေကိုအရင်ဆေးချယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကကြီးနဲ့ညှပ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီပုံစံလေးဖြစ်လာပါမယ်เนาะဒီပုံစံလေးဖြစ်လာပါမယ်ဒီမှာဒီပိုက်ဆေးတဲ့အတန်လေးကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ်ကော်နဲ့ကပ်ဖို့အတွက်လှုပ်ထားပေမဲ့ကော်နဲ့ကပ်ကြည့်တာကောင်းကောင်းမကပ်ဘူးအဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ဒီမှာအပေါက်သေးသေးလေးထောက်လိုက်ပါเนาะထောက်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအပေါက်သေးသေးလေးတွေကိုထိုးထည့်လိုက်ပါကြောင်ရဲ့ Pete ရဲ့နှာခမ်းမွှေးလေးရပါပြီ We are so happy that you guys joined us for this month's bilingual story time. ဒီလရဲ့နှစ်ဘာသာပုံပြောခြင်းစီစဉ်မှာအတူတူပါဝင်ပေးတဲ့အတွက်အထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် Look for us in October when we have a new one. Now October လမှာပုံပြင်စီစဉ်တစ်ခုရှိပါမယ် Now we've already learned to say hello. So Miss Mawi, how do we say see you later? ပြန်လဲဆုံစည်းကြပါစို့ So ပြန်လဲဆုံစည်းကြပါစို့ All right, that will be for us to practice. See you again See you again. See you again